Nasi harus selalu ada di meja makan. Belum lagi satu porsi nasi panas kesayangan kita punya kadar gula yang bahaya buat kesehatan. Opsi pakai nasi rendah gula nggak selalu jadi solusi karena tekstur dan rasanya pasti beda. Kali ini aku kenalan sama Kellobowl Cookstone dari Korea ini. Dia bisa ngurangin kadar karbohidrat nasi putih sampai 54% tanpa merubah rasa nasi dan teksturnya. Desainnya kompak, masak nasi bisa muat 3-4 porsi. Setelah beras direndam 20 menit, angkat dan cuci berasnya, lalu beri air sampai batas garis pertama jari tangan. Gak nyangka, sekarang masak nasi bisa dari microwave. Tinggal set timernya selama 12 menit. Lihat deh, masak nasi jadi praktis banget dan juga bisa bantu jaga diet gulamu. Pati nasinya otomatis terpisah. Nasi jadi rendah gula dan karbo. Kellobowl Cookstone, mangkuk elegan dari Korea. Sekarang produk ini udah ada di Indonesia. Dapetin produknya di Cookstone, distributor resmi di Indonesia. Follow dan kepoin Cookstone buat detail lengkapnya.